carry me dey waka? You no dey waka since morning. Where you dey carry me dey go? Calm down. We go go now. If you follow like this now, we go follow like this. We go enter here. I don't even know where you carry me dey come. But if you follow like this now, we go enter like this. We go enter here. We don reach now. Make we dey go. 70 years old man. No, na me now. Na me be the land agent. Make we go. Eh? I don't like this thing, no. Make we go. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Only at the top, bang, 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 bang. Where you dey carry me dey go? Where you dey carry me dey go? Na small thing. Just now, here, I think say if you go here, we go enter here, we go down bust out here. Na wetin you tell me before you come here? We don reach. Make we go. We don reach now. Like, we don dey waka since morning. No, na me be the land agent. We go. Shebi e no too far. E no too far. Earlier we realize this, the earlier every one of you realize this, the better it will be for us. His name is down the reverse. Chidi Adi. This man. Oga, where you dey go? I don tire now. Calm down. Wait. Calm down. Calm, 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 what is it?